bilong yu. Brata, em olsem wanem? Mipela i famili. O, famili. Oke. O, olsem yupela bilong Murik Lake, a? A? Ya. Oke. Em bilong Karaun na yu bilong Darapam. Oke. Taim mi wantaim Manuk, mitupela i kam i stap. Taim em i save wokabaut, na em i save i stap wantaim mitupela first insait long compound. Yu tok Wanuk em papa, a? Ya. Oke, wanem first name bilong em? Gilbert. Gilbert. Oke, mi laik askim yu, papa i stap o i no stap? So you are widow? Yeah. All right. Taim em i stap wantaim mitupela long hia, orait mipela lusim dispela hap na Samaritan i stap long em ya. Em i stap insait long dispela compound. I gat haus bilong em. Ya. Em i wok long Radio Wewak. Ya. Em kisim dispela haus. Kam insait long compound. He had a small house here at the compound, huh? Big house. Big house. Big government house. Yeah, government. Big house already. Okay. Okay, his government house was here. Wanpela unmarked flame em stap nau, em digim wanpela ol wara ya, dispela ol wara em stap ya. Bai mipela go lukim. Yes. Taim em i stap long Radio Wewak, taim em i wanem ya i go bilong em, na em i go long dispela, long Kalsa sait ya, long hausboi. Em i go long hausboi bilong viles. Initiation ceremony. Oh, okay. Yes. Bilong hausman. Taim em i stap long em ya, em i lusim long hia ya, long Radio Wewak, mipela i go pinis long wanem moa na mi no save, em i kirap long em na em i go. So she lost contact for a while, huh? That would be correct? Yes. Bai yu ting wanem yia yupela go long wanem moa? 63. That was around 1963, yeah. Yeah. Naomi and Gilbert returned in 1970. Returned to the compound in 1970, and Somare told them to live in that house, his old house. Yes, his old house. Wara em i tok, em i wokim dispela ol wara ya, em wokim long first pikinini meri bilong em Beta. Long dry season, ol i wasim nupken we. Okay. Taim wara i pinis, ya. No water supply. Ya, no water supply. Ya. Planti korok. Mitupela ran meri bilong kukim kaikai bilong em. Taim em kisim ol frens bilong em i kam, em singaut, "E Wanuk, kukim dispela kaikai." Na bai mitupela kuk pinis, sevim, na bai i go, em slip long baranda bilong em. Em save kisim dispela plet ya i kam. Mama Besi i kamapim ol long hia. John Wawia, Clemens Para, em dispela tripela man em sa karim ol. Spak nogat, ol i kam slip tasol. Taim em i bungim dispela man, em i gat planti poro bilong em. Em i gat planti poro, Somare i gat planti poro. Long ples tu wantaim. Tasol em i no inap long kisim long ples. Na wanpela em i kam toktok long em. Taim skul, wanem ya. Grade 2 tasol. Orait papa, brata bilong em, em tokim em, yu ken kisim em, yu lainim em. Em kamap gutpela meri. Na em kisim Veronica na em holim em. Na nau tupela i stap. Em long yupela i stap long insait long compound. Em mitupela kirap long hia, mitupela go, mitupela go, em marit. Em yet save baim potato, kakaruk, em bai kam, em tokim mi, bai yu kuk olsem, kuk olsem, na mi tok em, harim, mi gainim saksak tasol, na mi bai kukim rais tasol, na dispela kain kaikai mi no inap long kukim. Mi save tokim em olsem. Na mi tok, no, yu kuk olsem. Em i go baim wanpela dispela stove, paia ya. Yes, wanem ya? Sevim potato, olgeta samting i go, gris bilong kokonas i go. Em mi sa singautim em, kam bek em. Kaikai, kaikai na. Ol i tok, dispela murik ya i no kuk kukim. Ol i tok, mi sa go singautim em. Taim em i kam lukim em. Ol tu, ol i save, mi save tokim ol, ol tu, ol i save kaikai saksak. Na yu tasol yu no save kaikai saksak. Olsem na yu kaikai. Em no save kaikai saksak. Ol i kaikai, yu save, ol i kaikai. But dispela i stap, em no save kaikai saksak. Wai em no save kaikai saksak? Em kaikai, kaikai kaukau na dispela ol samting tasol. I stap wantaim mipela. Na taim em kisim haus kuk bilong em. Yu malolo taim em kisim haus kuk bilong em. Taim Veronica i go stap wantaim em na em givim mi malolo. Em i stap long haus bilong em. Tasol em sa kam long yu, o bai yu helpim em long ol dispela? Lukim. I gat ol narapela taim we em sa stap go na em sa tingim yu na kam bek lukim yu? Ya, ya. Papa i dai. Taim Wanuk i dai, taim mi krai, em i kam sindaun long hapsait long het, mi sindaun long hapsait long het. Mitupela krai. Olgeta pikinini bilong em, Ata, wanem ya, Sana, Muks, ol i kam slip long as bilong mama ya. Taim em i kirap, em i kisim mi. Kisim mi go ausait. Em kisim mi go ausait, em givim mi 3,000, 4,000 em putim antap long bodi bilong em. No ken wari long wanpela samting. Kaikai mi yet bai mi go makim haus kuk. Em i save lukautim mi olsem, mi gat bikpela man. Bikpela krai tru mi wokim long Somare, mi wokim bikpela krai tru, mi stat long Tunde na mi kam pinisim long Fraide. Bikpela krai mi wokim. Dispela kain hatwok na mi save givim na mi save wokabaut long dispela.